Muti anu tali zoba, anu nuk sapare, anu jama shanta ke pasi, anu kau tua ni ba, anu seiti ishan pige na, arara jolo na ke pasi, na, diga seiko krikifu taba lu muti na, sabi lala, lunga dua ta mathopa ke lu muti na, dua ta krike. Roso a chitan the daughter Kisara Krauko Samashi, Lokagima, daughter Kria Tatu, Roga Mia, Sibo Sali, Ralo Maraba, Kakibare, a big mono Ayagatagi Shima, Miagi, a Riki Sanga Yang Shimba, Mono Ayagatagi Kuma. Sanya pusati, daughter Topsati, Yansati, Anuki Topina, and so Bodeth and a Gaisami, them and a Gaisami, and a Gaisami, so big. Lupiba, Luna Mado, Amreda, Lopare, Mutinabi, Amreda, the Taranagong Tongbago, Sautaba, Zashimba Prabaco, the Diada, so Piba, and a mutili crop Busara, Lupendo, Padamra, Paishansuga, Yanuako, Sangri Bare, Mutina, Sangri Sama, Maura, Gomanicade, Oh, sorry, Barry, to go sorry car to go by Sagado the Bagu Chaulo, Sagadoga, Mon Shanta Shangale, Shanta Nipi me, Luprobare, Yantaranagung Tongbago, so Kaibari, Amrida, as an Lupendo, but the Mrasa, Yelaki Shanta la Cabare, Mutina, Yatana, Paraye, Aswan, Paraye Tila, Parai mita terago, the gay, Arun Sake Pulubare, the gay Ricky Bare, the Sagana, Amreda, Etaranago, Sautana, Longa, go Thipuso Doma, go Namipra Bare, go Takulabusule, go Namipra Bare, the gay go Namatea, the Ku Pine Suge, the Taranaguna, go Kuluraba, Diacoma Tilashiabo, go Jontra, Apobi Pazaga, Lunga, Grantan, Sagama Proa, Masea, Moara, Malaya, Lunga Pasacra, Lumara, a grand so we had that of Prolumara, Rizali Prolumara. And I as a Tilaba, Mutina, a cantama sings allow she allow she, the Lamashige, the Kulia Tampo Mashibabu, the Louis Cantama Adiga, a Kausong, Tampo, a Shison, a Raga, Tilana, Cojontara Bal, Mutina, the gay Cojontara, the gate Tilashibo, Pazago, Tempo, no good tempos away, a young Lusa, the Gigo, Aumno Barrel, Mutina, Etana, Charlo Matopage, the Magaro Amreda Sobare, the Diada Sobare, Parasa, Amreda Sobare, Navigate, Cosati, Masati, Tripiba, Isalekoma, Anyanti, Anu Piapare, Anu Amutigo Shaipare, Anu Caldoniba, Anu Jama Shanta, Bay and Quagebazi, Mauro Kailumuti, and Shanta Gebazi.